In a new development under the turmoil that is happening with the NSCN unification, we are here at Khehoi Camp in Niuland District, where the leaders and members of the collective leadership of the unification group gave a press conference, a very in-depth, detailed press conference, where the members of the leadership, the collective leadership, said that because N. Kitovi Zhimomi had lost his vision and they did not want to lose the government, hence he was impeached and the order came out on April 21, 2024. And on April 28th, N. Kitovi Zhimomi had a national hoho at his private residence in Chumukedima, 5th Mile, where he had also declared that the unification group, the NSCN unification, will be intact and with new members such as a new president, a new vice president, and others were also inducted that day on April 28. In this regard, today here at Khehoi Camp, the members of the collective leadership gave a press conference and explained in depth as to why the decision was taken for N. Kitovi Zhimomi to be impeached, and they had also clarified on certain issues when asked about N. Kitovi Zhimomi and his group coming to occupy the camp here at Khehoi. They said the army official, the general, said that this is impossible and they will not let it happen. The member of the collective leadership, C. Singson, also had clearly said during the press conference that whoever wants to come here and join the group again, be it N. Kitovi Zhimomi or any others, they have to come humbly and stripped of their designation. Let's have a look at today's press conference. Aji ami khan itu apni khan ke matia tu hoile, ami khan Naga unification kile break up hoise aru kile eneka problem, controversy bishi ola ase, etu olop highlights janai dibo ami. GPRN NSCN Naga unification tu hoile manu pra bacha laga, manu pra monjur hua laga government thakise. Hoile bi ami khan 2007 pra shuru hoi kena aha homoi te bishi break up hoise. Ami khan faction pra hi bishi jonom dise, bishi mon bikhaise. Ahi kena sob faction kiman jaise etu mention na kuribo. Hoile bi ahi kena ami khan 2024, 21st April te ki happen hoise? Ami khan tu bishi etu kobole mon ase. Eneka ami khan problem create na kuribole bishi ami khan rokhai thakise de. Hoile bi situation pra hi rukhibole napara hoi jaise. Kile ami khan laga Ato Kilonser, former Ato Kilonser tu ami khan sob nakobo. Hoile bi powers and function, government te thik ami khan ke negligence kuri dia, aro sob jaga te ami khan ke weak banai dia pra, ami khan khushi napa pra, etu government tu people's monjur laga ase, GPRN NSCN tu aro GPRN age ase, government of the people's age ase. Etu pra ami khan tu olop ekta step lobo koina tai ke bishi bar matise. Kunba ami khan members bi jai kena convince kurise, tai yate ahibole bishi mana hoise. Etu homoi te hi ami khan tu step loise. Loi kena aha piche te ami khan government koa tu hoile ami khan tu Honorable His Excellency the President tani kena National Tatar Hoho Speaker loi kena Home Kilonser, HOD, Chief Secretary loi kena sob government body loi kena ami khan tu achanak hoile bi meeting hoi kena etu ji hoile bi etu kina hobo koina kotha homoi te impeach la kotha ulaise. To ami khan tu government, people's government ase, people's majority kot te ase, ami khan etu kuribo. Aro etu tu ami khan andas nijor bhabna pra kura nahoi. Hoile bi ami khan laga constitution te thaka etu homoi te hi ami khan step loi kena kam kurise. Prosong prosong din ami khan former Ato Kilonser pra tu ami khan laga government nam loi kena aro public khan tani kena tai meeting loi kena ami khan government nomenclature loi kena kotha ola shuru hoise. Ami khan tu etu age pra ami khan bishi kobole thakise. Hoile bi ami khan tu as a due respect ami khan humiliate kuribole mon nai. Aro tai bi ami khan laga leader thakise. Etu pra ami khan, ai, tai ke iman bia nam tu nakobo, nohole tu humiliate nakuribo koina rukha pra ami khan government tu eneka misha mishi hua nishina hua pra mon pra rukhibole napara pra apni khan ke matise. Aro etu tu ami khan ki happen hoise, ki hobole ase, ami khan bi narukhibo. Etu tu ami khan laga age government, GPRN NSCN government tu age jabole karne ami khan etu apni khan ke matise. Aji media khan ama khan kinika unification hoise aro ki happen hoi jaise, etu janibo karne aha tu bishi khushi janai di ase. Ama khan laga former Ato Kilonser he, tai tu unification tai he suru hoise, aro tai he loi kena ahi ase bile koise. Etu tu olop ama khan majot etu tu le galti ekta tai koa nimite ama khan etu poila moi etu koi dibole mon ase. Tai koise 2008 te unification hoise koi kena tai porse din etu kotha ulaise. Kintu apni khan bi sob jane ase, Naga sob jane ase. 2007, 22nd November te ama khan tu IM pra ahi kena aro K pra ahi kena ama khan unification suru kurise, Hobise village te ama khan tate pra log paise. Eneka hoi kena moi IM te home kam kuri thakise, ahi kena unification ahise, Sir Singson, Sir Jack, aro Sir Agato, ita to ama khan logote nai hoise, aro Major Atose, ama khan ahi kena yate ama khan to unification te mili kena ama khan agreement ekta likhi kena signature to le Sir Singson duijon he kuri kena suru hoise. Eneka hoi kena ama khan Veho Kheti designated camp mang kena tate bohi jaise. Tate bohise, tate pra unification kuri kena, unification to le Naga sob milabo karne Government of India pra bi koise, Naga tu milai lobi. Etu koise. IM te thaka time te bi ama khan bi 30, 40 times tole thok di jaise moi tole. Aro state government bi Naga faction khan tu milai lobi koise. NGO khan bi sob eneka, church leader khan bi eneka koa pra, tinehole etu tu Isor la program ase. Isor he Naga manu ke morom pra unification banabole koa tole ama khan tu etu kuribo lagibo. Isor la kotha manibo lagibo koi kena ama khan tu etu ahi kena ekeloge eneka signatory kuri kena suru hoise. Tetya unification kuri kena bishi ama khan la journey te bishi dukh pa laga ekta suru kura laga kotha kobole mon ase. Unification hoi jaise, ama khan majot te kunba kunba army phale bi, civil phale bi officer milai kena, lukai kena, officially kam nohoi kena, Vehokhu bosti te choi jon manu thori kena murai dise. Etu para Vehokhu bosti manu tu bishi bia pai jaise. Aro Naga manu khan bi bia pai jaise. Ya, Naga mila bi koise, manu ke mora bole koa nai, alag kori bole koa nai. Ki karne? Apni khan unification manu khan he tate choi jon manu mari kena defense banaise koa tole apni he convener ase. To apni tu kile eninka kam korise koise. Etu time te government tu form hua nai. moi he convener kuri kena eneka kam kuri kena thaka para ami koise, etu to ama khan bura khan to kun bi najane. To kun najanile apuni question kuribo paribo koise, ami to question kuribo paribo. Bible hole bi uthabo lagibo koise, ami uthabo koi dise. Kile mane ama khan bura khan tate 40, 50 manu thakise, bishi over age khan bi thaki ase. Kun ke bi najane kena ekta party para enika kam kuri kena unification laga dukh digdar pa tole piche te ahi kena ako unification laga kam te barbad kuri di kena ama khan la camp dusman para ahi kena ama khan la camp attack hoise de. Aru enika hoi kena ama khan to Vehok bosti te thakibo napara hoi jaise. Itu laga to le ama khan laga kunba collective khan itu enika program banai kena army officer khan bi enika kuri kena unification ke digdar dia, unification ke disturb di kena kinika kuri kena unification khotom hobo itu he policy banai kena enika ahi kena bi ama khan itu to le patient hoi kena ama khan to le yate Khehoi designated camp banabo, tate to le ama khan nobohi kena yate ahi ase. Enika kuri kena yate Khehoi camp te aha piche te 2010, 2011, 2011 te Khaplang pra, Baba Khaplang chairman, tai pra Ato Kilonser, former Ato Kilonser N Ketevi Zhimomi, tai tu kinika corresponding thakise najane, tai ke mati thakile bi tai tate naja pra, tai Baba Khaplang pra iman tai ke mati ase, tai najai kena duijon tole olop sal gap hoi jaise, bishi sal jaise. Itu pra chairman Khaplang pra tai ke impeach kuribo nimite, no, not impeach, tai ke discharge letter pathai dise. Letter pathai dise, letter ana manu khan hi etu olop ek hapta nishina nodi par kuribo napari kena der hoi jaise. Kintu flash message to le tai ke Khaplang pra tai ke impeach hoise, Ato Kilonser Ketevi ke impeach hoise koi kena tai khobor pa loge loge tai to le 8 tarik, 8 tarik pra tai he etu Khaplang he tai ke impeach kura to le ama khan dusra kun logote bi nokoi kena tai to ulta pra Khaplang ke impeach hoi jaise. Enika kuri kena Khaplang pra tai ke impeach hoi jaise, tene hole bi ama khan to le, hobo dibi koi kena ama khan to tai ke serve kuribo lagibo koi kena tai te Ato Kilonser continue kuribo dise de. Etu time te bi ama khan to le enika tai nimite ama khan government to tai nimite enika save kuri kena tai ke rakhi dise. Enika kuri kena ako uncle Khole loi kena president banaise. President banaise, Khole aro duijon bi iman bhal para milabo napare. Lamba chaura ase, hoile bi khata para koi ase. Milabo napare kena Khole para tai logote ki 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 koi thakile bi tai tu nomila para uncle Khole president hole IM te jai loise. To sabi, IM te ama khan laga president ekta, G para NSCN laga president ekta tu dusra faction logote polai jaise, tai tu bohibo naparibo to, uncle Ketevi bi, Ato Kilonser Ketevi bi bohibo naparibo to. Kile mane president nai hoi ase, government tu nathaka hoi jaise, aro re hobo lage. Kintu etu time te bi ami khan government para tai toh hoile morom lagi kena tai ke save kuri kena tai continue Ato Kilonser kuribo dise de. To president nai hoi jaise, kineka eneka hoi kena ami khan immediate MP Nokpao, ita kun ami khan la president ase, ami khan tai ke basi kena, N Ketevi Zhimomi toh hoile eneka continue Ato Kilonser kuribo dise. Eneka kuri kena tai ke bar bar tai koise finance laga eman koi kena ase, kali porso tai apni khan interview loa time te kiman kotha kurise, apni khan bi sob jani jaise, ama khan bi sob dikhi ase, jani jaise. Tai enika kam kuri kena Veho Kh laga camp te tai toh hoile ama khan camp kuri kena thaka toh ita bi dekha nai de. Kun jaga te camp banai kena thakise etu bi tai toh najane. Toh Veho Kh laga camp toh enika ahi kena ama khan laga sipai khan eman mari dise. Aro saman, ghor bi enika jolai dise, gari bi eman jolai dise. Toh government, state government para poisa mura manu khan, family, bacha, maiki khan, modot dibi koi kena, aro saman hara khan olop solop hoile bi morom para tai khan ke dibi koi kena tai khan poisa 2 crore 87 lakhs etu modot dise. Etu 1 taka bi mura khan laga family khan ke bi dia nai. Government ama khan yate kun ke bi nodi kena tai etu cholai loise. Etu nisina ekta leader, nation laga leader ase koi kena enika kam kuri thaka toh hoile, etu toh hoile thik ase na nai, Naga manu sob etu jani ase. Aro ama khan bi etu dikhi kena bi asorit, ekta leader he enika lalach kura, enika kura toh hoile khushi napa laga ekta ase. Yate Khehoi designate aji ama khan yate bohi thaka laga te, yate designated camp nimite ama khan toh Government of India logote officially designated camp toh hoile etu mati nimite ama khan poisa compensate kuri kena bosti, Khehoi bosti man ke help kuribi koi kena tai khan logote India government logote approach kuri kena 5 crore 50 lakhs toh bosti manu khan ke modot dise government para, Government of India para. Titya tai 1 crore 50 lakhs tai he loi loise. Ama khan government toh eku najane, tai he enika cholai kena khali 4 lakhs he Khehoi etu mati laga, plantation laga, ki ki laga etu dam toh Khehoi bosti manu khan ke dise. Enika kam kuri kena ekta leader enika kuri kena ahi jaise. Aro ekta ase, president para ekta army ke, president para tai la priority ase, army laga ki kuribo lage, ki activities ki kuribo lage, to tai tu president para kuribo lage. Tai kali porso sabi na, 21 May mahina te Major General, Lieutenant General Samson ke, chief ke, tai discharge kuri kena, expel kuri kena likha ase. Etu tu dunia te nathaka laga, president laga kam ase to, president laga priority ase. Hoile bi Ato Kilonser ekta para enika prithibi te nathaka laga kam, enika kam kura nimite ama khan tohle etu incident hoi ase, etu tohle enika kam kuri kena leader kuribo. Finance laga tu president aro Ato Kilonser tohle eku kobole kam nai to. Tai laga manu Kilonser ase, Tatar ase, secretary ase, ki ki ase, sob ready kuri kena thaki ase, government ase. Ekdum tai dictator. President laga bi tai kam kuribo. Home laga bi tai kam tai hi kuribo. Chapli Kilonser laga bi tai kuribo. DO bi tai hi kuribo. Collector bi tai hi kuribo. Eneka kuri kena ekta leader, Ato Kilonser. Etu tu dunia para keneka thakibo paribo? Naga unification asol tu etu ase de. Naga manu sob khushi napa ekta. Ama khan GPRN NSCN ekla nohoi. Naga manu sob asurit pai thaka tu Naga unification kuri kena yate buha time te tai logot nomila kena Isaac para tai alag hoi jaise. Ama khan government para bhag kuri kena jaise. Isaac Swu. Number 2 ase Wangting, Wangting aro Tikhak dujon bi ama khan logot eke logot thakise. Tai logot nomili kena tai dujon bi government alag hoi jaise. Etu pichete te General Niki, tai bi tai logot nomili kena tai alag government hoi jaise. Etu pichete te ago Agato Chophi, tai bi tai logot te nomili kena tai alag government hoi jaise. Etu pichete te Khango aro Hokato duijon bi eke loge poila thakise, eneka tai logot te milibo napari kena alag hoi jaise. Unification koi kena tate para pasta choita faction create kuri dia tu etu tu hoile dunia te etu thik ase na nai? Leadership quality tu thik ase na nai? Ama khan sob Naga nimite ekdam unfortunate ase de. Sabi, aro seven NNPG, seven NNPG thakise, ama khan seven NNPG tu hoile ki ki Government of India logote kotha kuribo karne tate agreement signatory kuri kena satta manu signatory kuri kena kam kuri ja ase. Khali unification laga camp te manu faction kura laga ekla nohoi kena seven NNPG bhitor te bi etu Nagi bi signatory ase de, Nagi Angami parents body. V Nagi. V Nagi. Eneka kuri kena tai ke bi thok te ahibole nodibo koi kena tai ke chari dise. Piche te Uncle Royam, etu Royam bi tai signatory thakise, tai ke bi aro dusra jaga te khetai kena tai alag kuri kena jai loise. Aro tai la bodli dusra manu ahi kena seven NNPG te bohai ase. Signatory duita manu ulai jaise. Nohole tate satta thaka bi, kobo gole satta thakibo lage, pasta hoi jaise to. Etu nimite, etu nishina prithibi te ekta leader, moi kotha tu kuribo para ase, gana tu kuribo para ase, ki ki bi kuribo para ase, kintu national issue laga phale focus kurile mane etu tu hoile tai tu unfit ase tu. Etu karne ama khan tu tai ke impeach hoi jaise. Impeach hoi jaise, etu tu hoile dusra hisab khan bi kobo hoile bi etu nishina Naga unification kuri kena, unification laga matlab thaki kena, tai tu hoile eneka faction, faction, faction tai nimite eneka bana ase. Aro dictatorship kure. Aro eneka kuri kena amar la sepai khan tu pocket money bi node. Duty pathabo, sepai khan bi pet, kapra para pet bandi kena, maiki ke ki khilabo, bacha khan ke ki khilabo, ama khan tu duibar bhat khai ase, tai khan bi duibar tu bhat khabo lage. Sepai khan bi bishi polai jaise, etu para tai khan logote morom lagai nimite, sepai khan morom lagai nimite, tai logot bar bar koi ase. Etu nishina nokuribi, sepai khan hoile bi morom kuribo lage. Aro ama khan government harabole mon nai. Eneka bishi bar mission tai logot pathaise de. Tar la family khan logot te bi koi kena pathaise. O Eastern Sumi bura khan ke bi kotha kuri kena tai logot kotha kuribole kurise. Yate government bitor te tar la family khan yate ji para NSCN te thaka khan bi koi, tar logot kobo nimite pathaise. Eneka hoile bi tai toh ekebare, tai khan ki kuribo paribo koi kena ene chupchap thakise. Game te bi naha nimite ama khan toh, tenehole etu toh Naga sob mili kena unification bana ase. Aru yate para kiman ahibo, ahi kena Naga laga solution toh hobo lage. Kintu tai eneka solution lobole mon nai, tai toh kineka hoi kena enjoy kuri thakibo, kineka hoi kena dusra ama khan la dusman khan policy te tai humai kena eneka kam kuri thaka nimite ama khan toh tai ke rakhibo naparibo. Tai toh ama khan la Ato Kilonser kuribo naparibo kena tai ke impeach hoi jaise. Ami la kotha toh iman ase, aro eta kineka impeach hoi jaise etu toh Sir Singson para he apni khan logote koi dibo. Thank you. Etia impeachment la kotha aro government bitor te discontentment ki thakise, amar aji toh sab para he sob koi dise. Enika ase, leader ekta vision haraise koile, tai bi harai jabo, along with him, government bi harai jabole ase. Let me come back to another point. Like GPRN NSCN has its constitution that we call Yehzabo. Yehzabo tu itu pra hi sob dangor pra choto tok is a binding force for the organization. Itu nisna te dangor bi choto bi itu kanun pra dhuri kena government cholai de. Kintu ekta leader pra kanun bhangai kena khushi khushi pra cholabo, government la bhabna kot ase itu bi members khan nabuja hoi jaise. Itu karne leaderless nisna itu GPRN NSCN government bohi jaise de. Uthini member koa nisna itu unification piche te pasta faction banai loise de. Tu unification, GPRN NSCN tu le mother of defection. Itu nisna situation te government ke rakhi dise. Tu itya age te kotha koa, aji to sab koa, itu upor te dusra iman kobole bi thaka nai. That was the reason why ami khan members khan sob milai kena, I think this is time where we must take corrective measure. Itu karne ami koi je impeach, I think, is honorable. Honorable ase de. So whoever has committed a mistake, government la kanun bahar te kam kura tu, itu government name ase, itu kobo napara karne. Aji former Ato Kilonser Kituyi ke hatai dia tu itu karne ase. Koa nisna aji members khan, GPRN NSCN members khan sa tu, if we don't take correction measure, itu government tu harai jabole ase, itu dikha karne, we have no option but we have to take step. Itu ase. Thik ase sir, yate question ekta hudibo. N Kituyi Zhimomi para koi ase ke tai ke impeach kura toh thik nohoi. 2022 31st October te tai ke Tatar Hoho para appoint kurise for a period of 6 years. To tai ke jodi namai dibo kole Tatar Hoho para namai dibo lage koi. To apuni khan para impeach kura toh unconstitutional ase koise. To etu laga opor te apuni khan ki jawab de? Etu laga toh ami eneka kobole mon ase. Ami khan tu government constitution te thaka hi kam kurise. Kile ami khan laga hisab part 3 of the constitution, council and government, article 18, impeachment of the collective leadership. The chairman, the vice chairman, and the general secretary shall be impeached in the national Hoho or assembly, moved by one third of the Tatar Hoho and convicted by a majority of two thirds of the house for violation of the lines and the discipline of the National Socialist Council of Nagaland and the Yehzabo. Tate thakishe. Etu pra tai discipline te naha pra, aro ami khan Yehzabo te thaka thik kam nakura pra, government laga norms ki ase etu thik najula pra, ami khan etu kurishe. Aro sir, tai koi ase, Samson Aye, Commander in Chief, tai pra tai laga power misuse kuri kena GPRN NSCN laga government to tai coup kurishi kuishe on two different occasion, 11 May 2022 aro 21st April 2024. Aro etu hi nohoi na, Alizo, envoy to collective leadership, tai pra tate conspiracy kuri kena tai ke saath dishi koi ase. Etu laga opor te apuni khan ki jawab de? Thank you, media fraternities. Aro etu laga opor te clarification dibole thaka tu May 22 te coup kurishe koa tu etu misa misa ase. Etu misa ase, coup kura nai. Etu time te hoile ami khan laga former Chapli Kilonser Hoka to thakishe, tai laga opor te allegation thakishe. Etu karne hi government, army aro Chapli Kilonser majo te difference ulai kena crisis ulaishe koile nohobo. Etu karne until and unless government settle noha ke tak tak le Hoka to Chapli Kilonser to bahar te thakibo lage, camp te nohoi kena. Enika kuri kena tai ke ghor te pathai dishe. Etu laga report tu Ato Kilonser, former Ato Kilonser kitobi hi army khan hi ki action kurishe, etu army khan hi action kurishe koa kitia bi nokobo. Army khan action nohoi kena etu government hi action kurishe koi kena tai hi etu claim kuri dishe, government ke information dishe. Joint Council te enika kuri kena tai tu asol tu kobo goise koile Nopongcha laga Ato Kilonser opor te etu lesson hika nishina Hoka to hi victim hoise asol tu. Etu time te bi tai coup kurishe koa tu hoile coup nohoi. Tai ke lesson hika laga hi thakishe. Aro this time bi tai hi army khan hi General Samson hi lead kuri kena coup kurishe koa ase, hoile bi etu bi misa ase. Kile mane, as we all know, army is the backbone of the nation. Aro army to hoile government hi ki kuribi kobo, etu hi kuribole ase. Naga laga 16 tribes, Naga yate form kuri kena unification camp te ase. Out of 16 tribes, bitor te hi ami khan laga leader tu Nopongcha hoi jaise. Tai tu ama khan ke unification khan ke tanibo nora hoise. Negligence hoise. Unification laga sipai khan bi harai jaise. Civil setup te bishi harai jaise. Etu karone hi Naga manu tu hoile leadership tu hoile change kuribo lage, choose kuribo lage koa laga murmuring bitor te bishi ulaise. Enika kuri kena manu civil te bi bishi polaise, army khan bi bishi polaise. Tai army ke sa nohoi kena army laga pocket money maintenance bi dia nai. Enika negligence aha pra Hoka to nohole function kiman polaise etu khan laga hi poisa pra ami khan laga sipai kini kena sob kini kena loi jaise. Sipai khan pra, tai sipai khan ke palibo nora pra hi, no pala pra hi enika hoi jaise. Titia 16 Naga tribes tu le kotha tu enika ulaise de. 16 Naga tribes khan tu le Naga manu tu le kitia bi ekta family ke serve nokure, nokure, nokure. Hoile bi itu bar tu le N Kitovi Zhimomi laga family khandan ke Naga manu tu tai khan laga nokrani, nokra hoi, nokri hoi jaise. Etu karne etu nohobo, change kuribo lage koi kena Naga tribes hi yate kiman ase, etu khan hi etu move ulai jaise. To government hi, tai khan hi president logo kotha kuri kena, sir, kinga kuribo? Government tu harabole hoise. Apni hi ama khan ke lead kuri kena jabo koise koile, ami khan apni logot khara ase. Apni hi etu leadership change kuribo nori kena thakise koile, biya napabi de, ama khan bi ulabo koi kena president ke approach kurise. President etu time te hi koise, thik ase, nohoile apni khan ekta extraordinary session thakibi. Koa time te dangor khan hi tate nohoile written dibi. Koa para tai president para extraordinary session thakibo pare koi kena letter dise, approve dise. Etu piche te hi Tatar laga session extraordinary thakise. Tate kinika hoise koile, inika crisis ula karne hi itya tu leadership kotha tu ulai jaise. Etu karne manu kiman jon etu KTV ke impeach, leadership change kuribole mon ase, hat uthai sabi koi. Sob leader manu tate 300, 400 manu thakise, sob manu hat uthai dulise. Kini hoise koile, impeach kuribo de koi kena tai ke impeach kuri dise. Impeach kura ka piche de, tini hole ama khan tole Ato Kilonser nathaka hoise, etu karne hi leadership tole ago dusra uthibo lage. Dusra choose kuri kena basi loi kena leader kuribo lage. Nahole kun kuribo? Etu bi house hi koi dibi. Koa time te dangor khan leader khan hi koise kunba. Ha, etu tu hole Alizo sahab hi kuribo lage. Inika kuri kena pronounce kurise. Etu time te four, five of them. Second te dise, third te, fourth te dise. Etu time te speaker hi tini hoise koile, manjur, house tu manjur ase na nai koi kena huda time te manjur manu tu hat uthai koise. More than 300, 400 thaka, etu khan sob hat uthaise, manjur ase. Tate objection nai na? Nai koise. Etu para hi on 21st of April 2024 te hi Sunday thakise. Etu time te hi Ato Kilonser KTV impeach kuri kena Alizo appointment kurise. Etu hi ase, aro etu tu hole General Samson laga tai initiative laga nai. As army chief, government tai ke direction dise, kuribi koise, through tai ke, tai laga officer ke instruction dibo lage, etu karne hi instruction di thakise. Etu hi ase, nohoise koile, tai tu hole, tai personal interest para, leadership crisis, tai ke sabo mon nathaka para, kunba ke sabo mon nathaka para, etu para impeach kura nai koi kena. Army tu, army la chief tate involve nai koi kena, etu clarification di ase. Sir, army laga related ase, apuni ki ekta hudibo? Thik ase. Ki NKTV Zhimomi para allege kuri ase ki apuni khan laga Commander in Chief Samson Ahi para huge government laga poisa loi kena ammunition kinibo kona loise, hoile bi ammunition nai koi ase. Aru etu hi nohoi kena tai para conspiracy kuri kena etu 21st April te coup kura toh Sunday te kile hoise, enika tai bi etu bi koi ase. And lastly but not the least, sir, tai para koa toh bishi manu government ke poisa nidi kena government laga poisa khai loi na kabza kuri na dibole mon nathaka khan jama kuri na tai ke impeach kurise koi ase. So etu laga opor te GPRN NSCN para apuni khan army para bi etu laga opor te ki koi? Army khan toh hoile kitia bi gop kura nai. Army khan toh hoile taxation bi nodia hoise. Army laga tate involvement eku nai. Government ne hi special project koi kena arms and ammunition kinibole special project koi kena head thakise. Hoile bi government hi kini dia nai. Before that, army khan logo collection olop thakise. Etu tu army khan hi manage kuri kena arms ammunition tu kinise. Nai koa tu tai misa koa ase. Etu tu hoile, on security reason, we cannot disclose to social media that we have this much and that much. Hoile bi arms tu hoile, tai enika koise koile, we are still having lots of arms and ammunition. Etu karne etu tu hoile object, etu tu misa ase. Aro 21st May kile kurise koise koile, situation compel comes. 21st April tu hoile kile 21st April kura tu hoile, etu tu government laga Sunday ase koi kena ami khan jane. Hoile bi Sunday te bi nokurise koile government etu bhangibole hoi jaise. To save the government and to save this GPRN NSCN unification camp, all of a sudden etu kuribo, government hi kuribo parise. Samson laga initiative nohoi, tai laga pressure nohoi koi kena moi etu bi clear di ase. Aro koa nishina tai huge money, 58 jon ke di je koise na, etu laga tu hoile tai hi Chapli minister nohoi to, tai Chapli Kilonser nohoi to, tai Ato Kilonser ase to, hoile bi dealership laga distribution tu sob tai hi kurise. Without the knowledge of Chapli Kilonser, Ato Kilonser hi kurise. Aro tai laga khandan khan hi, relative khan hi, sob adha he bhag kuri dise. Collection tu kun ke dise, kun ke dia nai. Ami tu hoile underground kuri kena 32 years ahise, hoile bi moi tu itu dealership laga kotha tu najane. Inika aha time te tai laga family khan ke, nohole tai laga close sathi khan ke, kunba official khan ke bi dise hobola. Hoile itu khan ke di kena koi ase, tai khan kinika dise dia nai. Ami ki to finance matter to le, I cannot say this and that. Hoile bi, itu bi sob mistake ase. Tai inika koise koile 58 jon ke ase, mangisile, bohi lagia pra koise, itu laga related to tai ke against kuribo koise koile, whether good or bad, he was our leader. We don't want to disclose everything from A to Z. Otherwise, we have lot, thousands of topic to encounter him. But we don't want to disclose his iniquity. Only this much. Our former Ato Kilonser all traits, habits of maligning NSCN functionaries, especially his most trusted general, Mr. Samson Aye, with self-invented stories, have actually revealed the reason for his downfall. Attacking on personal ground. Has actually disgraced himself. He has disgraced himself. That's all. And by the way, one thing, itu kobole thaka to le, kitobi pra he Samson tu camp te noha 5, 6 years hoise. Inika hoi kena tai tu kile itu din te achanak pra April mohina te camp te ahise koi kena tai bi itu bi koise na. Whereas Ato Kilonser camp te noha tu le 7 years hoise. Aro tai hi president ke ami laga ghor te ahibi to koi kena invite kore. Cabinet khan ke mati kena, SCL khan ke mati kena, NPC khan ke mati kena, tai laga ghor te chairman thi meeting kore. Actual tu tai yate ahi kena cabinet ke meeting kuribo lage. I am not a cabinet and I have no right to say cabinet matter. Hoile bi cabinet khan ki decision kuribo, tai approve nokuribo. As Prime Minister of the country, Prime Minister is the head of cabinet and he has to attend the cabinet meeting. Hoile tai cabinet meeting te nobohe. Aro tai cabinet meeting te nobohi kena cabinet hi resolution kurise koile tai sai thakibo ghor te sai kena, etu tu accept nokore. Etu pra ketia after that, it is learned that after that to cabinet khan toh meeting kura time te eku kotha bi nokura hoise. To etu nisina, tai tu 7 years ke, Samson tu 5, 6 years camp te aha nai koise, hoile tai tu 7 years aha nai. Camp te etu nisina negligence kuri dise. Koi kena moi etu bi clarification di ase. Thank you. Okay, Kitovi Zhimomi para tai para koise, he will come and occupy this camp. What is your opinion on that? He said he's going to come and occupy his home. See, when a man or a leader is in a desperate situation, he will go to the extent of commenting or saying many things, but to come back and occupy this camp is just something he dreams, and it's a word of a desperate man, I would say that. I will just read out the president message in connection with your question. My President General Retired MB Neokpo Konyak, President GPRN NSCN, said that ever since my appointment as Commander-in-Chief, Naga Army, till that, as a President GPRN NSCN, Naga Unification Camp, Khehoi, have been my permanent base, and I will never allow any disgruntled person or a group to claim this camp from the Naga constitutionally mandated government. This is the message of my President MB Neokpo Konyak. Ami laga, tai laga, Kitovi laga statement te ami laga issue bi ase. Etu loga bi hudile jawab dibo paribo. Government pra Government pra leader ekta impeach kura tu asan nohoi. Leader ekta tu government ekta bana tu Isor pra he choose kore. Isor pra he banai dise. Tai Isor nahali kena, manu la kotha namani kena, government la kotha namani kena, tai individual leader korise. Etu para hi tai tu sorom kuri kena chup bohibo lage. Tai inka media te nokobo lage. Government para tai impeach kuri dise, tai chup bohibo lage. Hoile bi tai hala kura ase. Tai hala kurise koile, tai 87 para shuru kuri kena itya tak tai ki kuri ahise, kisa tu sob kobo paro. Tai etu din te Naga manu age te sorom pabo. Ama khan government tu harabole thakise, leader khan sob koise. Leader ekjon para Naga manu iman unison kuri kena, mojbut kuri kena, Naga manu ekta hoi kena loi jabo koa tu iman fiction ula dise, iman problem dise. Apna khan sabi, tai laga property sabi, baba ba laga, future laga, ase na nai? Naga manu sabi. Tai businessman ase na nai? Income source ase na nai? Naga manu sai sabi. Ekta leader kuri kena, unison kuri kena, collection para tai laga property banaise. Tai laga kiman crore laga property banaise. Etu kun para anise? Kot para ahise? Naga manu janibi. Ama khan Naga manu unison kuri kena ekta hoi kena Naga manu age jabo koa tu, etu laga contribution, Naga laga collection aha tu sob tai laga property hoi jaise. Naga manu, civil, army sob harai jaise. Aji last etu unison etu Sunday, Saturday din te town commander para tani sob fiction niki group logo jaise. Etu para government para budget boibo koi na close kuri kena thaka homoi te, etu nishina happen hoi ja para leader ekta nimite ama khan government tu harai jaile nohobo, aro etu majo te aro fiction ulai jaile nohobo koi na, tai laga individual morom hoi thakile bi tai laga kam Naga manu monjur noha, government laga monjur noha nimite tai impeach kuri dia ase. Sunday din hoile bi president para approval di kena, house para hath uthai kena, meeting bohi kena, Isor logo maaf mangi kena, ami khan emergency bohise. Kile? Sipai khan pola nimite, aro pola bole thaka ula para itu control kuribole nimite ami khan itu kura laga ase. Tai tu independent paise ase, unemployment nimite koise, ahise, ekta bi rasta khuli dia nai, sob pola bole dise, dosra fixing di jai ase. Aro tai tu independent pai loise. Ama khan tu nijor pet bandi kena kunba family tu thara thara hoi jaise. Nation bi sacrifice kura ase kena duty thaka homoi te nijor maiki khan tu khabole nori kena, nijor ghor laga renting dibole nori kena sob harai jaise. Thara thara bi hoi jaise. Etu para etu ekta leader nimite ama khan etu nisina thakibole nohobo. Cabinet decision kuri kena anile bi mani dia nai. Aircel meeting kuri kena decision ani di bi mania nai. Army high ranking para army kineka kuri kena jabo. Army hara ase koise. Solution hobole ase, General Veo logo koise. Solution hobole ase, remark kun khan bola ase etu rakhi thakibi. Piche di solution hoa piche di unemployment ase, etu 40 kuri kena bath khulibo koise. Kun khan patient kuri kena thakibo, etu old age khan, Aro physical thik noha khan tu package di kena rakhi dibo koise. Aro para khan milai kena bargaining khulibo koise. To kali faisla kuribo koile bi aji na thakile, army na thakile, aro judi solution nohoile government tu etu para bohi jabo na koise. Naga manu solution lobo nimite talk kura ase, army la kotha tu nokoi thakibi. Sir, apuni ke interrupt kuri asile, apuni point 10 aha to, N Kitovi Zhimomi para koi ase ki, Khehoi to tai laga ghor ase, tai occupy kuribo, hoile bi peaceful means para occupy kuribo koi ase. To apuni khan army khan para ki koi tate? Ami khan army khan para koa tu, ami khan tu Naga manu peace nimite khara kura ase. Nohole, ama khan tu tai ki line te ahi kena ama khan attempt kuribo, ama khan tu ready ase. Ita bi ama khan tu ready ase. Naga manu ke dikho ase. Ita bi ama khan tu ready ase. Tai chupchap bohi jabo lage, aro tai alag government kuribo koile kuribo lage. Ha. Aro tai union laga nam nolobo lage. Tate tai government tu Mani Tiger, etu nam matibo lage. Nohole MK matibo lage. Tai government kuribo koile. Naga manu tai ke tax dibo na nidibo, Naga manu ke hudibo lage. Ami khan union laga nam tu nolobo lage. Union kura la kam tu tai kura nai. Naga manu union, dangor manu poisa collect kuri kena union kurise. Tai tu khaise. So Samson tu tai la poisa donation kuri kena, sacrifice kuri kena union kura ase. Tai tu kha nai. Tai kha laga misa koi. Kito hisab para misa koi. Continuing etu question to, apni khan Naga army ke tai koi ase peaceful means para occupy kuribo. What apni khan ki kuribo etu time te? Tai tate apni khan bi ekjon ekjon ke face kuribo to. What apni khan ki expect kuri ase to? Tai khan tu, tai tu ama khan logote kitia bi unity para peace kuri kena ama khan occupy kuribo naparo. Kile? Tai leader thik nai, sipai khan sob hara dise, ita thaka bi nijor Naga manu union monjur howa para thaka ase. Nohole ami khan sob jabole laga manu thakise. Tai para he, etu para kitia bi tai logote etu mili kena etu tai etu thakibole tu naparibo. Etu nimite Naga manu sob janibi, tai tu leader unfit ase, ami khan impeach kurise. Jodi tai piche di media di ki ki aro reason tu dise koile, 87 para shuru kuri ita tak tai ki happen kurise, A to Z ami khan media di hoile bi, paper di hoile bi, kobole ready ase. Iman ase. Naga Unification Camp Khehoi. Kitovi bi welcome kura ase, dusra faction leaders khan bi welcome kura ase, sob yate para bola khan sob welcome kura ase. Kila mane etu unification tu sob Naga nimite ase. Tai bi ahibi, hole bi ahile tai General Retired M B Nyok Konyak aru Alozo Venio la leadership niche te thakibo lage. Etu ase. To etia ami khan member of collective leadership, Sir Ajito Chophi ke hudibo. To etia nomenclature to kuni lobo? GPRN NSCN unification to duita ase. Ekta koi ase N Kitovi Zhimomi para tai laga bi ase, taikhan notun member elect kuri loise with president, chief of army. To apuni khan bi etia GPRN NSCN unification public khan confuse hobo, kuni lobo? GPRN NSCN to le president thaka nimite GPRN NSCN koi. President to le supreme to tahi command ase. Etu karne ama khan laga president N Pinok Pao tu ama khan logote ase. Ama khan hi tai corruption kurise, tai dictatorship hoi nimite ama khan to le, ama khan hi tai ke out kuri dise, GPRN NSCN para tai out kurise. Etu nimite nomenclature to le original ama khan to le unification signatory bi yate sob ama khan tinjon charjon yate bohi ase, sob present ase. Asol to le ama khan Naga unification tu yate bohi ase. Tai to le Ama khan 2007 te unification kurise, uthun bi koise, tai 2010 February te ahiso. Etu karne tai kineka unification nomenclature tu tai lobo paribo? Etu karne etu to le tai nomenclature to le lobo naparibo koi kena ama khan tu clarification dia ase. Government jipra NSCN pra expel kurise. Kuria piche te notun group banaise. Now, Naga manu ke kobole mon thaka tu GPR NSCN unification tu aji bi camp te ase, it's intact. Etu karne tate Naga peoples khan confuse hobole eko nai tate. Aji sabi ami khan president tani kena, general secretary tani kena, army pura members yate thaki kena. Etu ami khan aji bi unification camp tu amar khan lot he ase. Etu karne khedai ya expel kora piche te notun group banai kena nomenclature claim kuri thaka tu, that's wrong. Etu tu ketia bi Naga manu confuse hobo nalage. Etu tai khan etia notun faction banaise, tai khan naam tu dosra banai kena kuribo lage. Etu nisna tu hoile Naga manu bi bhal pra buji kena confuse na hobo lage. Tai khan etia notun banaise, MK kuri na banaile tu eku nohoi to. Mathang kitu bi koi kena group banaile manu bi etu bhal pra janibo to na. Etu he hoile ami, we don't have any objection, whatever. Kuribi eku nai. Etu karne tai khan GPR and NSCN bi gondogol time te uthini sab ko nisna. Ami khan eke logot boha time te aji to sab pra ami khan ki nomenclature chalabo ko time te ami bi bhabna kuri na, let's make it GPR and NSCN. Ki mane dosa NSCN GPR koa tu complication bishi ula karne. At least peoples khan he ama khan group tu itu ase, itu janibole ke differentiate kura tu ami khan he banai kena ase. So we claim, claim bi nakobo, ama khan he original GPR NSCN unification tu. Aji bi camp tu bohibo, kali bi bohibo. Etu karne dosra group banaise, group e dosra naam loi kena kurile bhal. We have no objection. Etu karne for people's understanding, for people's knowledge, MK, Mathang kitu bi koi na, faction ena lekhi le kineka ase etu. Bia pabi holi bi tai khan bi naam ekta tu lobo lage. Kintu GPR NSCN tu tai khan judibo naparibo. In the meeting that was also being discussed, but not right now. Maybe after some time, the seven NNPGs khan bohi kena, then they will elect who will be the convener. That's all. Okay, sir, my last question here to our collective leadership. Sir, 2007 te GPR and NSCN unification, Naga sob manu karne apuni khan unify kurise kuise. Aru aji tak ahi ase. Hoile bi etia apuni khan laga internal majot te apuni khan laga Ato Kilonser aru government majot te etu confusion ni olai kena apuni khan impeach kuri dise. Aru etia Kitovi Zhimomi koi ase ki Khehoi camp to tai laga ase, occupy kuribo. So words to exchange kuri ase. Hoile bi sir, can you assure the Naga people, Nagaland te thaka public khan ke assure kuribo paribo ki? See, Khehoi camp, GPR NSCN tani kena camp banai loise. Unification, Naga unification camp hoi kena banaise. It's very immature, very immature. The part of a leader claiming that Khehoi camp belongs to him is very surprising and shocking. Now, this unification is not only our interest of the GPR NSCN, it is the interest of the entire Naga people that Nagas must unite. And only when became one, then only government of a response will be very positive towards the Nagas. But in this divided house, you cannot expect a positive response from the government of India. Therefore, this Unification Khehoi will be always for the unification of the entire Naga people. Whoever comes with a positive mindset and who thinks for the future of the Nagas, I think, as we all know that unless Nagas are united, we cannot move forward. That is what I could see, and many Naga intellectuals also knows about it. Therefore, responsibility lies with the entire Naga people that Nagas must come together. So, as human being, we all made a mistake. Who doesn't? But there are limit to certain mistakes. Today's situation, you cannot call it a mistake. Everything was done knowingly. And if someone creates a mistake out of ignorancy, I think there is always a law where he can be pardoned, he can be forgiven. But when a leader does things against the interest of an entire organization, I think that is questionable to any leader. These Naga people must understand this. Naga manu tu bujibo lage de. Sabole mon hoa karne, mon nai koi na manu ke hatabo napare to. Kitu bi bisi din Naga karne sacrifice kori na aha. I've been very closely working with him for the last 30 years, or maybe 32 years. Our friendship relationship has stopped on that very day when he was impeached. Therefore, again, once again, this unification will be always open for whoever feels that Nagas must unite. Thank you. I have one last question. We are talking about now somebody coming into the camp, but what about leaving the camp? Can we establish that nobody will defect towards N. Kitovi Zhimomi's side? Can we establish that? Can we also assert, can you assert and we tell us that, yes, we have a stronghold over here in the camp and there is no chance, whatever rank it may be, that they will defect towards N. Kitovi Zhimomi? Very, very interesting question. Prithibi manu la bera tu kun bi banabo napare na. We cannot assure that nobody will defect. Or tomorrow some people may also come to us. So this is the situation we're facing today. So no, kun bi Bible kamuri kena amakhan la napolabo, etu kobo naparibo. Ahibo, people have realized the mistakes that has been committed in the past. And now, slowly, people has come to understand. So we expect that more people will come and join this unification, GPRN NSCN. Sir, with due respect, mula colleague Sangma Oja to, amidst the development in the party, within the party, sir, Kitovi ke impeach kurise. Tai bi, he said he would come and occupy his home. In the midst of that, sir, brother Sangma Oja to, can you assure the Nagas that there will be no violence in that scenario? See, non-violence depends on the situation. But in fact, the FNR, under the leadership of this Dr. Wati, there a resolution has been passed that no more bloodshed within the Nagas. I think this has completely changed the mindset of the Naga people. So we don't believe in killings, and nobody also should believe in killing. Therefore, if leaving their situation, tai khan he ami khan ke maaf koribi, ami khan bi mili jabo koile nahibi, etu nakobo. Kintu ahi kena ami he Ato Kilonser koribo koile naparibo. To ekjon ekta ami president hobo. That we cannot have two organizations in this nomenclature. Therefore, whoever wants to come must strip off their position and come as a humble servant, because now Naga laga aspiration tu kun bi mitabo na paribo, nationalism tu mitabo na paribo. But with that kind of mindset, if they want to continue the service for the Naga People's Movement, I think everybody is welcome. But they should come clean to be part of this. Just a minor correction. Previous speaker, ami khan laga honorable MCL member Ajato Chopra koa te minor correction ase. 2011 June 8 te ami khan GPR and NSCN hi Khaplang, the then president of NSCN-K, pra Kitovi ke expel hoa piche te National Hoho thaki kena Khaplang ke impeach kori dise. 2011 June 7. Aro May 12, 2022 te Hoka Tobisha, former Chapli Kilonser, itu camp pra hatai dise. Koa laga de correction de ase, minor correction. Aro itya tu yate president laga message note purai di ase, tai tu official engagement thakise, etu pra ahibo napara hoise. Ami purai dibo. After I returned from Konyak region tour on 27th March 2022, next day on 28th March, even though I, being a president, visited him in his residence at 5th Mile, Dimapur, to apprise him of the situation and ask him to turn up next day without fail, which he assured me to be there. Next day, through telephonic, I questioned him the reason for his failure to turn up, and he responded that he has some work. After 2 days later, I called him again to come to camp without any delay. Yet he break another excuses that he have appointment with Northeast BJP in charge. After that meeting, he made another failed promise to come. Regardless of my personal request numerous time, he failed to turn up even during special government functions. On 19th April 2024, again I begged him to come at any cost to destabilize the situation, but he never turned up as usual. On 21st April 2024, at Emergency National Tatar Hoho, all his misconduct was laid on the House floor for deliberation, and the question of one person or the government have raised. All the allegations against him are proven to be valid, and since GPR and NSCN being the constitutionally mandated government, I, as the President of the Government of the People's Republic of Nagaland, recognized the decision of the House majority to impeach Mr. N. Kitovi Zhimomi as General Secretary NSCN and Ato Kilonser GPRN. I outrightly reject the allegation of Mr. N. Kitovi Zhimomi that the government was couped by the military led by General Samson Aye, Commander-in-Chief, Naga Army. The process of his impeachment was done firmly on the basis of democratic principle as per party discipline and Yehzabo constitution. Ever since my appointment as Commander-in-Chief Naga Army till date, as a President GPRN Naga Unification Camp, Khehoi have been my permanent base, and I will never allow any disgruntled person or a group to claim this camp from the Naga constitutionally mandated government. Kitovi Zhimomi pra allege kurishe, utu din National Hoho laga meeting te, that NIA la bishi cases ase against the military as well. Unification la. Apni etu te kiba clarify kuribo mon jai or add to it or anything? Etu tu NIA case koa ase koa tu nai. Etu nai to. Etu nai. Dusra case hoisile kobo pare, hoile bi NIA case tu amar khan logot etia tu nai. Army logot nai. Tai ene koi ase, so. So, tai pra allege kura hisab hoile toh, N Kitovi pra allege kura hisab hoile toh, attempted assassination of the then Chief Minister Thembi Cho. That was a mystery till yesterday. where something was uncovered again. To tai para koa toh itu, he alleged that itu laga case tu hoile bi Samson toh tate ase ena koi kena, that case was actually uncovered again. To apni khan itu laga opor te ki kobo mon jai? Itu laga kotha te ami pichete to ami media fraternity ke thanks di ase, enika homoi dia nimite. Aro yate ami ekta amar General Samson laga defend kuribo nimite ami yate khara kuri ase. Sir Samson tu before joining underground, manu yate thaka khan tu underground te aha piche te tai ke jani thakibo. Hoile bi ami duijon tu from 83, 84 pra ekelog bera manu ase. Tai laga ki ase, ami itu bhal pra jani ase. Itu pra, Kitovi sahab pra underground naja age te tai 1985 te enroll kura laga ase de. Aro yate tai bahar te bohe kena itu time te police khan laga ki ki laga bishi thaka pra underground ase koa laga kotha bi nokoi kena kam kuri thakise. To yate allege kuri thaka tu Thenecho laga case te ami ekta kobole mon thaka tu Sir Samson laga tu itu laga kotha te eku knowledge thaka nai. Hoi, ini misreport pra tai ekla nohoi. Etia IM te ase Kiakha sahab, aro Patrick Zeleng, aro tai khan tinjon dhorise de. Hoile bi tai tu itu time te Ali Kaman jabo thaka time te ase, itu pra tai tu itu laga tu najana thakise. Apna khan hudibo, itu laga kotha hudibo koile, recently Chief of Army, ami khan laga Kitovi sahab pra appoint kura, tai tu Thenecho assassination te tai bi ekta member ase. Itu pra apna khan jai kena tai ke hudibi, kinika kuri kena marise. Itu tu kya hai? Brigadier retire, yate ama khan logot thakise, tai bi tate member ekta ase, assassination group te jate. Itu pra apna khan he tai logot bhal pra hudi lobi, ama khan phale tu itu clarification eku dibole nai, itu tu misa ase, itu pra ami itu tu ketia bi Samson laga hat nai koi kena ami itu clarification di ase. Itia Samson pra market coup kuribo nimite tai inika movement kurise koise. Tai laga hoi, ghor manu kunuba relatives business kuri thakibo pare. Hoile bi tai nije pra involve kura ekta bi thaka nai. Since 83 pra ami duijon bera pra. Etia ami laga leader ase, hoile bi ami duijon tu friend he ase. Etu pra ami khara kuri kena kobo pare, Naga manu logo kobo pare, Samson laga allegation dibole laga eku bi thaka nai. Tai kot kot jai thakile bi, tai tu charity laga kam tu bishi kure de. Government laga fund khai lobo koa laga nohoi kena tai nije pocket pra ulai kena dia manu thakise. Itu pra itu kotha sob misa ase koi kena ami itu koi dia ase. Aro itia last te kobole mon thaka tu apna khan Thenecho laga kotha te bar bar ama khan ke nohudi kena itia C-in-C newly appoint kura Kitovi sahab pra tai logo hudi lobi, tai ke kinika hoise, kun kun jaise, itu to tai ke clarify kuri loile itu hi bhal hobo, tai khan hi jawab dibo, nohole ami khan phale tu eku bi thaka nai koi kena ami itu poila laga early 80, 90 laga to ami jane ase to, eku logo kam kuri thaka laga ase to, itu pra kun ki laga mission te jaise itu khan jana pra ami itu koi dia ase. Aro yate misa misi pra itu to ama khan general sahab pra tai personally itu former Ato Kilonser logo kotha kuribo nokuribo itu it's up to him. Hoile bi personal te najabo lage, government issue te kobo lage, nohole manu laga character assassinate kura laga ase. Itu pra, itu to ami khan to accept kura nai, koi kena apna khan ke clarification di ase. Thank you. Army laga yate ekta continuation kuribole mon thakia laga tu. Kile mane ama khan laga ite Akjo Kitovi laga group te Colonel Hokivi. Colonel Hokivi Kohima Town Commander hi koi thakia laga kotha itu te ami olop tai laga kotha tu clarification dibole nimite kura ase. Tai tu Kohima Town Command te aman rakhise, government hi. Tai khushi mote jai kena boha nohoi to. Akjo Kitovi pura hi tai ke Kohima te tai 4 sal, 5 sal commander hoi jaise, aro Kitovi pura hi tai ke Kohima te continue rakhi dibi koi kena ami ke koise, moi tu Akjo Kitovi logote koise. Ai, etu tu naparibo, sipai laga niyam te tu hoile etu tu naparibo. Kile mane ama khan laga reshuffle timing te tu ama khan tu sob reshuffle kuribo, nohole tu apni laga directive hisab te tu army logote tu hoile apni laga directive nokuribo. Tai ki ki koile bi etu tu hoile naparibo koi kena tai ke disile, koisile tai pra tu, tene hole Hokivi tu hoile ami hi ulai kena civil te ulai di kena cholabo, ami civil te ulai dibo, apni cholai lobi tate pra. Etu Colonel Hokivi tu kutta pagla nisina ase de. Manu koa laga, nokoa laga, tai sob job di thakibole ase, tai jane la. Yate ahi kena tai tate itu din te tai kotha kura laga tu hoile tai, ami tai ke phone kuri kena, "Ahi jabi camp te. Camp te ahi jabi, tumi kote ase, manu command sob dissolve kuri kena yate rakhi bohi ase. Apni kote jaise?" Tai ke matia time te tai ahi kena, ami laga midst te thakise, ami logote thakise, tai nijor pra tu Kitovi tu hoile Ishwar pra hi tai la wisdom tu uthai loise koi kena tai hi ami ke koi thakise, government logote koi thakise, sipai khan logote koi thakise. Kutta pagla nisina aro Kohima te tai commander continue jabole nimite Akjo Kitovi ke phusla bole pola lagai ase etu tu. Kile mane tai tu government laga te ama khan army laga side te tu hoile tai tu hoile remark thakia manu ase. Underground te ama khan army khan ahi kena thakia laga tu ama khan 30, 40 years national worker te kam kuri kena ahi kena sacrifice kuri kena ahi ase. Tai ete ceasefire hua piche te hi home guard pra ahise koi kena, NNC pra ahise koi kena tani lua laga. Jam mohina pra hi tai ke colonel disile, tai bi senior officer. Kile tai ke confidence kotha kuribo? Tai ki hoi kena government laga, ama khan army laga security tai ke kobo? Tai hi sob jana nisina yete laga army ama khan laga GHQ laga road tate ama khan Khehoi designated camp laga rasta tu tai hi jai kena banabo, Akjo Kitovi logote, tai secretary director khan logote jani ase koi kena itu chukli mari kena tai duijon poisa banai khabole laga koshish kura nimite tai itu kotha ula ase. Ama khan ke kia designated camp te tai transformer lagai dibo? Tai power minister ne ki? Tai kot pora ahise, tai transformer ekta kot pora halibo paribo? Government laga development tai bagit pora kuribo neki? Nam te etu koi kena tai duijon mili kena government laga transformer laga etu bi adjustment kuribole thakise hola. Etu adjustment kuribo napara age te GHQ laga ama khan designated camp laga rasta advantage lobo napara age te ama khan etu nishina step loi loise de. Bishi bhag tu hoile ama khan laga former Ato Kilonser laga kotha te, aro Hokivi laga kotha te he ami koa laga tu government harabole 11 hours te ama khan government decision lobo pari kena itu Hokivi laga clarification bi tate para hi ami milai kena hi itu apna khan media khan logote Hokivi laga, Colonel Hokivi, Kohima Town Commander, tai ekla he ase. Sipai sob ke harai dise. Tai laga toise, tai laga ekta bi nai, single Hokivi. Itu para tumi ahi jabi yate. Age te hi 5-6 din, 1-2 mahina laga age te tai laga arms ammunition thakia tu seize kuri loise. Tai ekla rakhi ase. Tai logote sipai ekta bi nai. Kinika tai laga sipai khan ke loi kena JSO tu para matise, ahise. Akjo Kitovi impeach kura time te tu tai Sunday din te tu thakia nai. Aro tai ke impeach kuri kena ete ama khan laga Ato Kilonser, Alezo Venuh ke select kura time te tai tu hat uthai kena jaise to. Hat uthai kena thakise. Kote lukai kena thakise, aro etia tu tai laga position Kohima banabo nimite hi tai Angjoy Kito bi logote bol jai kena tai la mon khabole nimite tai. Aro kali tu kuntu faction te bolabo, bishi koile rat bar bi naparibo koi kena Hokibi laga, Colonel Hokibi laga statement te ase na. Tai laga bagla la khisa tu hoile aman bi rat bar koile bi khotom nohobo. To etu nimite etu bagla manu laga khisa tu koi thakibole laga kami nai. Tai khan tu ama, tai tu original sipai, nijor laga foiji ase, salute bi dibo najana manu hi nation laga issue te tai kobo niki? Etu nimite hi Hokibi laga koi thakia laga tu le Naga manu khan aro aman yate kiman jun ahi kena thakia etu kon bi biswas nokuribi, etu laga tu le misa opor te bi misa ase koi kena ami taike etu Hokibi laga clarification kuri di ase. Ekta point pahori jaise, ami nokoa tu etu koi dibo. Yate Sir Samson tu contract killer ase koise. Dei, etu laga ami clarification dibole mon thaka tu. Ami khan IM te thakise. Dimapur crucial time te ase de. Ami khan sat jon Dimapur town command te overall from Chumukedima to Dimapur. Ami khan sat jon pra cover thakise de. 92, 93, 94 te. Ekdam bhal pra kam kuri kena ahise. Kinika tai ke contract killer koi kena mati ase ho. Ami khan pra manu ke mara bi tai hala kure. Ha? Ami khan tai laga, sorry, pistol loi jai kena kam ti ja pe tai hala kuri kena ami laga pistol tu manu ke maribole loi jaise na, ami etu bikri kuri dibo na. Enika manu ase de, ami assassinate kura laga banduk to ami nocholabo koa manu ase. Kinika contract killer hobo? During NSCN-K, NSCN-IM clash thaka time te, tai Sumi region te ulaise, Zunheboto te. Ami operation overall commander kuri kena ami jaise. Manu bishi phelabole thakise de, hoile bi tai tu naphelabi de. Manu ke namaribi de. Dhori loa khan tu ghor manu matibi, relatives matibi, council matibi, GB matibi, bond agreement kuri kena release kuribi koi kena enika kura manu ase. Etu pra kotha mistri khan pra he ki ki koi kena tai tu contract killer ase koise, ami khan tu accept nokore. Aro dosa manu tu accept kuri thakibo pare, hoile bi ami tai laga nos to nos ami jana pra ami, tai tu enika nohobo koi kena ami, tai tu contract killer nohoi koi kena ami koi dia ase de. Naga manu sob etu janibo nimite ami etu koi dia ase. Thank you. Kon khata pra koi dibo. Apni khan nohuda la moi ekta kobole ase. Apni khan kile former Ato Kilonser Kito ke impeach kurisha, kunu bi huda nai to. Ami tu itu hudibo na ki koi kena rukhi ase, apni khan huda nai. Kile impeach kurisha? Tai tu pura likha manu ase. Jokor bi bishi kure. Tai laga short laga kiba bishi thake, jokor bi bishi thake. Tai laga manu ke dhoribole kiba bishi kore. Hoile bi tai nijor laga bhang ke tai ke dhori dhori kha manu ase. Tai iman bhal manu, kile tai ke chorise koile mani, ama khan Bible te paise ekta kotha. Raja laga dining table te khua la thaka leftover khan tu girile mani kuta bi khabo etu na. Hoile bi tai tu raja laga bhat sat khai kena etu jutha bi tai khai do. Titia manu ki khai kena tai laga piche di jabo. Bukha pra tu jabo nara hoise. Etu karone tai nijor laga jutha bi tai khaise, kuta bi tai laga jutha khabole chance napa pra tai ke impeach kurise. Iman khata pra etu ase. Aro enika ekta kobole mon ase. Ami khan majo te controversy lagai kobo. Kile olaise koile tu age te bi goi kena aise. Hoile bi satisfied na hua, na bungsa laga. Ami khan enika thakise, ami jana laga, dikha laga, ki dukhi ase, ami etu kobole mon ase. Ami khan tu leadership tu, leader ekta ase koile tu, ketia bi manu laga backbite nohoile tu, manu laga naam biya hoi kena thakile etu hosa leader nahoi de. Kun leader speech dia ase, ami khan observe kuri sabi. Hosa leader pra ketia bi manu la nam na kobo. Itu hisab pra ami khan tai, ami khan former ado pra iman government nam thuri kena bia hoile bi ami khan tu na kobo. Nohole tai ke humiliate na kuribo koina bishi lukai kena ase. Hoile bi line bar hua pra itu ola ase aro koi ase. Aro ami khan aji leader koa tu yate boa khan itu khan ke koi ase. God fearing leader lagi ase ami khan. Tai laga speech te ami khan ekta khushi na pa tu National Tatar Hoho ekta meeting te Naga laga problem age jabole manpower pra na parile Satan power bi loi kena kam kuribo ase. To leader laga eneka Satan laga Nagaland for Christ nomenclature banner under te ami khan Nagaland for Christ koi kena aro Satan laga power loi kena age jabo koile tu ami khan tu etu tu namanibo aro etu tu hunibole napare. Etu ekta. Aro financial policy te ami jana laga bishi mon bikhai kena ami permanent campers ami yate bohi thaki ase. Camp pra bahar na ulai kena, nijor maiki bacha bahar thakile bi, yat thakile bi na ulai kena boha ami experience ekta kobo. Ami khan campers khan tu ketiaba ado ahibo na koina iman sai thake. Sai thakile ahi kena ami la mess tu osor hi ase, yate hi ase. Burner flame jolai thakibo. Ki ase na, wala gauri ani kena tai tu yate party kurna olai jabo. Campers khan tu gauri jola laga hi sound hi hune. Khabole mon, mess maintenance na diye. Huti jaile tu items iman, iman, iman eneka hoi jaise kobo. Itu nishina ami khan bishi bhuk lagi kena, pias lagi kena, mangso hoile bi, pata hoile bi khabole napai kena iman dukh pra boi thakishe. Aro ami jana laga, dikha laga, ami laga jaga te, ami khan jaga te laga, tinta district laga ami kobo. Kile items, poisa tu revenue tu kile nahe? Tai ekdin speech te 58 jon ase koise. Heitu upor bi thakibo. Tai laga ghor manu sob, cousin, nephew, bata nam, maiki nam, sob lagai le, itu upor bi thakibo to. Hoile bi yate government te active thaka khan tu kun bi nai. Apni khan biswas na thakile, itu dealership kun kun ki ki thuri ase, jai kena huti jabi. NSCN U khan pra, Kilonser pra, nohole itu Tata pra, deputy pra, itu thuri ase, itu deal kura ase koina, kuri thakise koina, nohole items itu thuri thakise koina, bricks, cement, nohole transport, sob jai kena hudibi. Ami khan kobole bi mon nai. Aro district tinta te ami khan tu revenue na ahe koina ami khan Chapli logot jhagara olaise, olop misunderstand. To ami khan are ki hisab tinta district tu aro ami khan budget session nil thakise, 2023-24 laga te bi, 2022-23, 23-24. Kile nil thakise? Kun thakise? Chapli, deputy Chapli tu kun thakise? District wise bathai. Bisari ja tu manu thuri paise. Kile na diye? Chapli Kilonser pra tu ami eku idea nai. Kun assign thakise? Kun deputy Chapli ase na jane koi. Ami khan bisari jaise, red handed hoise. Kile na diye? Ado Kilonser logot submit kurise. Ki hisab pra tumi nijor laga department Chapli Kilonser pra najane koile, tumi deputy Chapli ase, ki hisab itu? Koina ami khan issue ola piche te, aro sob personal interest pra tai nijor personal assignment hi thakise. Itu khan sob ine ami khan jua kali happen kura laga ase itu tu. Hoile bi age te bi itu nohoi kena mon dikha laga eneka bishi act kuri kena aha pra. Aro Naga majot te aro bishi bishi partition kuri thaka pra. Faction bishi bishi olai thaka pra. Youth faction bishi ami khan banai thaka pra. Na hobo. Ji hoile bi ami khan ekta kuribo kona kurise. Ami khan etia present boha khan tu active members yate boha khan tu government ke, public ke, nation ke murum kura khan boha ase. Ami khan itu boha homoi pra expect bi nai, aro ki eku nai, ami khan faction, ami khan pra olabole tu etia tu khisa ami khan tu khotom banai dise koina history yate pra stop kuri. Thank you, media fraternity. Apuna khan all the way from Dimapur ahina ami khan logot join kuri dia nimite bishi khushi. On behalf of GPRN NSCN, apuna khan ke khushi janai dia ase. Ami sum up kuri dibo. In fact, our former Ato Kilonser, tai bi ami khan la leader thakise. Aru ami khan tu, we don't want to dig up his wrongdoings. Aru bad precedents, aftermath of desertions, defections, mudslinging allegations, enika kuribole mon thaka nai. Hoile bi ami khan itu compel kurina aji meeting call kuri ja tu hoile, press conference call kuri ja tu hoile, program, installation program at his private residence. Tai media ke speech dise, interview dise, tate nation la, government la kotha koa nohoi na, individual la, personal la target kuri na, manu hunibole biya laga, ging laga la kotha bishi koise. We knew him very well. His action always contradict himself, for which his integrity comes into jeopardy, doubt te ahi jai. Tai bi responsible leader ase koile, tai la general, trusted general Samson logo private individual personal attack tu itu tu nokurle bishi bhal ase naki? Kile koile tai la general thakise tu. Aru aji tai duijon chuka alag hua nimite enika nokobole la, kobole la, sab Samson upor te phela tu tai bi responsible hobo tu. Tai bi fix hobo lagibo. Itu nimite aji upai nathaka para enika press conference loa ase de. Secondly, April 21st national emergency sitting hua tu hoile, of course, there was distrust and misunderstanding within the hierarchies because of wrong and alienated policy of our former leader Ato Kilonser and Kitovi Zhimomi. There was a feeling of changing the leadership, for which 21st April extraordinary session was summoned with the concurrence of Honorable President, Chairman as well, NSCN, NB Nyokpo Konyak, with the approval of our Chairman, NB Nyokpo Konyak, aru ki 21st te decision loise, itu tu hoile constitutional propriety under pra hi NSCN lia jabo hi kurise, koina ami reiterate kuri ase. 27th May te private residence pra khushi khushi president appoint kura, vice president appoint kura, deputy Ato Kilonser appoint kura. Kun he summon kurise? Itu la session kun he summon kurise? 27 te, 27 May te itu session tu unconstitutional ase. 28, 28, I'm sorry, I'm sorry. 28 May te private residence pra function loa tu hoile government la approval nai, aru tai tu kun la authority pra, kun la order pra he itu summon kurise, ami khan question kura ase. Aru etu tu hoile unconstitutional ase koi kena ami khan GPRN NSCN khan tu etu hi te khara kura ase. Aji yate kiman jon kotha kurise, takhan bi, takhan la mon pra hi government tu keneka ahise etu hi koise. Media fraternities khan hi apna khan hi bhal pra refine kuri kena ki public la consumption te, public space domain te ja time te bhal pra hunibo pare, etu hisab te hi message pass, ami khan la message tu pass kuri dile bishi khushi hobo koi kena on behalf of GPRN NSCN aru ite meeting te thaka sob la behalf pra apna khan ke khushi aru dhanyabad di ase. Thank you. So that was the press conference that was just held by the members of the collective leadership of the GPRN NSCN unification. We are here at the gate of the Naga unification camp, that is Khehoi camp. And as the viewers have just listened to the whole press conference, which went for almost 2 hours, it was a very in-depth, lengthy press conference where they had spoken about everything that N. Kitovi Zhimomi, who claims to be the Ato Kilonser of the unification, that whatever he's alleging is all false, especially against Samson Aye, the commander-in-chief of the unification group. Now, the biggest setback in all of this is the question that with another group that has detached itself from another group, will this delay the Naga solution process? Will this be another ploy of the government of India to just be another delay tactic situation that is plaguing the Naga society? The members of the collective leadership have also claimed that the compensation for the Khehoi camp here was given to the Khehoi village, but it was supposedly 5 crore 50 lakhs, but only 4 crore was given to the people of Khehoi village and 1 crore 50 lakhs was pocketed by N. Kitovi Zhimomi. And again, on May 28, N. Kitovi Zhimomi, during the National Hoho at his private residence, alleged that Samson Aye, the commander-in-chief, General Samson Aye, is the main culprit in all of this scenario and the reason why there is this unified unification group. Now, today they have denounced all allegations, saying that it is not G. Samson Aye, General Samson Aye, but the family members of Kitovi Zhimomi who is taking control of the market, family members as well as people known best to him. Now, as we can see, there is heavy security here right now at the gate of the Naga Unification Camp, and tensions are rising here because of what N. Kitovi had mentioned on May 28th, saying that he is going to come and occupy his home, meaning that he is going to come here, but in a very peaceful manner, will not associate to violence. But then again, the tension here is very much visible with strict and heavy security, as you can see behind me. This is all a developing story. The mudslinging is continuing between the two groups, that is the unification group, but under the Kitovi Zhimomi group, and as well as the Alezo Venuh group here, and as well as Samson Aye, who was also mentioned in many letters that were going across social media for impeachment and against both parties of Kitovi Zhimomi and Alezo Venuh. Stay tuned for more updates in this regard. Esther here with camera person Moa for Nagaland News Network.